defense yaza hansi so omuntu ogwo atandika kurwara kwata ebirwire ebitukwete byakamanyiro. Akakooko nikakwatwa omu miringo egi. Ogw'amaani munonga gukukirayo n'ogwo gukurabira omu kuteerana n'omuntu aine akakooko ka siriimu. Kandi ogwo nigwo gukukirayo amaani munonga nigwo tukureeba ngu akakooko aka nimwe kakurabira kakujanjara omu bantu. Konka twine emiringo endiijo nka omukazi ogwo aine akakooko ka siriimu kuturiza omwana we. Twineyo omuringo gundi ogwo kurabira omu byokucumita narisha ebyokushara kureberaho empitirizo nk'ezo ebyokushara byokucumita nk'ebyo nabyo biriho. Ekyakashatu ekyakana konka kandi hati ekyatubire munonga n'okurabira omushagama bakuhereza nk'eshagama kuruga omu muntu abiire arwire akakooko ka siriimu etakyebirwe kurungi namwe obaasa kukafunamu. Konka ekinabanza n'okugira ngu ekyekyo tikiriho munonga ahakuba eshagama erigenda nituzecumintiriza niziraba in a lot of processes kurebuka kuza kuhika akuheebwa omuntu. Hataho Dr. Nanisha ngo tushoborere ni miringo ki ey'abaana aba barikutungamu akakooko ka siriimu. Webale Madam Charity nk'oku naagambire omu miringo gumwe omuri gwo n'okugira ngu kuruga ahari nyina orwire akakooko ka siriimu kandi kuza omu baana. Omu baana abingi nimbaasa kukiteeka na 99% obucweka 99% abaana baine akakooko ka siriimu. Obwire obu abingi bakakiha abazaire baabo ahari nyinabo. So omwana okukwatwa akakooko ka siriimu nabaasa kukakwatwa aha stages ishatu ezi zinaza kugambaho. Eyokubanza yaba ari omu nyina ya nyina omunda ya nyina. Nyina ogwo yaba aine akakooko ka siriimu so yaba atagiire mu buheereza obwo bw'amarwariro obukugira ngu bukyendeeze okuturiza omwana nabaasa kukora kikufuna akakooko aka yaba kiri omunda ye. Konka obundi obwakubaasa kukwatwa akakooko ka siriimu naho yaba ariyo nazaarwa during labor and delivery. Ogwakashatu yaziirwe nabaasa kuzaarwa nabaasa kuza omunda akuriremu katamukwasire azaarwe aho nabwe kabugwe kumukwata konka kiije kamukwate bwanyuma ariyo nayonka konka ebyona nibaasa kureetwa omwana ogu omuziire ogu nyina w'omwana yaba atarejumbire eby'amagara bukiri kare bakamukyerera bukiri kare bakamutandikisa emibazi bukiri kare nk'ebyo bakamuhabura ekyarakore kurebuka ngu omwana we tiyakwatwa akakooko ka siriimu. Now that is okuruga aha muziire kuza mwana. But of course hariho emiringo endiijo n'egyo endiijo ei naagamba konka ogwe nigwe mukuru munonga omu baana biitu abingi. Konka these days nimuhurira nimwe mukuteereza amahurire ng'oku omwana bamuhamba erigenda ebireesirwe korona nk'ebi. We have a lot of abaana bato bariyo nibagirenda wakireeba abaana bari ahansi y'emyaka 18 so nabo either nibeikiririza baza omu bikorwa eby'omubonano narishi abamwe nibabahamba ebintu nk'ebyo narishi abamwe batakukimanya bakoresa nk'ebyo binaningamba ebyokucumita ebyokushara. So hati Nanisha ngo base kutushoborera abaana nabo hino obubonero barukworeka ningashi n'obubonero ki obunkurebera muntu mwe n'omwana wanje wade narwo mwirwariro konka abaasa kuba ina akakooko ka siriimu. Webale munonga ekibuuzo ekyo nikikuru munonga konka hati omubuheereza obwito obutukuheereza abantu boona either kujanjaba ninga kuzibira okujanjara akakooko tituhakyenda ngu omuntu abanza ahike aha kugira obubonero kunywengerera nomanya burya ira
tinkumanya konkite turba veterano myaka yiramuka mugera mutu mureba omuntu mureba nkekironda muno ngogwe mureba nankezeze zabahanga nkezo kuhanikaho ikoti konka hati echecho ntwenda are diagnosis and are treatment hata aho umuntu nubwakora ki nubwakubaho nico twagirire ngo turebuke ngo twagezaho kuzura obwo burwire bukirikare ntutanda echo kubanza ntwenda tubukore ki to preventing okukuza okukingira tubukingize so nico tukugirira ngo abakazi namuno abakazi kuba kwijo mu antinent tubakebera ejo ni package number 1 tubakebera tureba ngo mukazi akine ninga takine kana yaba takine ntwija tugaruka tumukebera so ntugumza kumukebera arukonsia tumukebera mpaka omwana akozereki konka kwa kubakine hati tumutandikisa ombazi tumutandikisa nebindi tumugambira nebinde byarakore so hati omwana kwa kuheza tukuzarwa hati focus nayo tugiteka mwana nturebuka ngo twatandika kukebera ogwo mwana bukirikare munonga ahasande ina kusyasande mukaga ntutandika kumukebera ogwo murundo gwo kubanza ogwakwija kujemesebwa kuhebwa buza polio za nanka okusirika TB nachi hati twahuntu mwiyahoshagama akuba yijuka twagize ngo mwana nabasa kwatwa akakooko aka akiriyo munda ya nyina so we want early infant diagnosis of HIV hate chikumanyisa tumukurinda ngo abana babagira obubonera abo kwa nubwo bambatandikireho mwirwara kashi mwene esande mukaga omwana naba yagizera obubonera ubona apana so tutandikiraho asande mukaga tukebera kandi ogwo gwari kuba aine azirwo mukazi nyina aine akakooko ka siriimu hati mutandikisa nebindi nkaza septrini nkazachi tugambira omukazi okwara yonsye kurungi kurebuka ngo tarugaho butandu yo gukora ki yo kuturuza omwana hati tugumizamo aha myezi mwenda tugaruka tukebera ogwo mwana ijuka nabayizire kuteza kariya kanankeja ka mizozi tugaruka tukebera so ahaho yaba achi negative ataka kwasirwe twija hati of course abyo nagambira abyo kuonsya ntubantu bagambira ngo bacusye aha mwaka gumwe so esande mukaga yabahereze kucuka hati tukebera ogundo murundo gwa kashatu so hataho acuukire aho kandi yagaruka kaba negative hati twija tukebera kimwa muheru aha myezi 18 omwaka gumwe necweka hataho yaba negative hati tumudischarginga tumwiho muryaba butukuteka hwerisho kugira ngo atagira akakooko aho kuba hati tacho akarugo munda arigi yazarwa atakwasirwe akakooko ka siriimu yaheza period yo konka nabwo yaguma atine akakooko ka siriimu so butambera gahandi hati tumudischarginga program yo kugira ngo omwana nabasa kwatwa akakooko kurugari nyina umuringo ogwo so hati cyo kutanchimanyisa ngo omwana yaba nayonka hariho chances zo kugira ngo abase kwatwa akakooko akakuruga hari nyina ngwene chances ziri kwingana kugira ngo omwana ogwo abasa kurara yatunga akakooko yaba kiriyo nayonka chance mpango munonga eyo kwatwa akakooko ka siriimu eryahwa kuzara during labor and delivery akuba noreba omukazi najwa omwana hari ya mukundi narishe bindi byabashahwe bakubasa gukora omwana obundi yaremireyo kugeza yo kumwihayo nkebyo so ahwa akabuka hango nho kabyami nka 50% of the children no bafuna akakooko around that time
while about nka 25% nibakafunira omunda and about 25% nibakafuna during breastfeeding. So atwiye nabasa kukwatwa akakooko ka siriimu arikwonka ekyo nkyankimanyisa ngu omuzaire aine akakooko ka siriimu arikwonsa aine kuba aine extra care eyarikutaho kugira ngu omwana ogwo atakara aratungire akakooko aka haza egyo extra care kuyakubasa kubeeraho neberyeha ninga nawe nayonsya nk'abandi then ebyasigara nibyo bikumanya. Dera ab'Afrika tukaza omu kintu kya chance norebana n'okutwara enda nayo ni chance. We never plan noboryaho emichwebura ojiroti tandika so it is never by plan. Konka hariho ebintu ebishemerire kukorwa kurebuka ngu twakyendeza egyo risk yo kugira ngu omukazi yaturiza omwana weye yaba ariyo nayonsya. Ekyo kubanza kya byona ntubagamba ngu kuruga yaheza tukuzaarwa nibeere kandi nibeere ryonka. Okay, of course hanu yo mu Africa most abantu bita ababenyima amabeere gabo nigo gakukora ekyamaani munonga wakireba. So konka ntukora ideally ntushemere kukora assessment ogwo muntu ahakuba nobasa kumugira ototonsya. It is also one of the options, but when you don't breastfeed omwana natari harutezyo rw'okufuna akakooko kuruga omu mashereka rukwonka konka kwakushara mu kwonsya which abakazi bita bingi nicyo bakuoptinga ahabw'okuba ekyokubanza financially omu by'esente tibari stable kandi ekyakabiri socially culturally nibakureeba ototonkizi. Socially omukazi aba wayonsya omukazi aba wazaara akonsya kandi ekindi n'egyo stigma kugira ngu ahabw'okuba noreeba ezi messages health messages tubashomisa abantu bona nibakimanya ngu omukazi yaba aine akakooko ka siriimu okwonsya obutonsya nakyo nikibaasa ku so abantu nibabasa kumureeba bareebe yaza omu irwariro yazaara takwenda kwonsya they might associate it with that. So abakazi abingi abantu twena tubakazi ntuba ntwenda kukora ki kugira ngu tube twesherekiremu kakye tutamanywa. Okiri nitwe program ekiri eby'amagara nkiri ky'obutungi kyari tumuhereza kandi twine Dr. Byaruhanga Nobert Musisi okuruga hari Kyabugimbi Health Center ya Kana okwenda omu Bushenyi mbwenu ariyo natuganiriraho akakooko ka siriimu omubaana konka twaza kuhumuraho kakye turagaruke naija kuba natwongeserereza. Eby'amagara mbikibwo Kazire Health Products. Eby'amagara mbikibwo Kazire Health Products. Hata omwana ogu twareba kyabaho yatunga kyansimbi yatunga akakooko aka siriimu mbwenu nimumutandikisa emibazi aha myaka erikwingana ki. So kutukugira ngu kwakushara mu kwonsya tugira ngu from day one kugahizo ariyo kubanza rwaza omwana n'owibeere hariho totwizi rero noshanga abakazi bitu bino tugiko ngo mukazi of course amashereka ombiro kimwe bibiri bishatu nagagata kizere akanda akakirira ngo umwana yagira enjara baronda kaguru kosi okabikora niwe ogwe natakabasa kukoresa bona nabatine akakooko ka siriimu nabina akakooko ka siriimu message name ibere konka warrior extra careful ahabw'okuba kokuhereza ekintu ekindi kyona kitari mashereka biine obuzibu aha kimirinko
nanaki nanamara so nibasa kutekamu oburonda kandi nore hataho gate nuba wazigura z'akakooko akakubasa kurabira ako nikabasa kuba mu mashirika so nikigura now so exclusive breastfeeding ecyo kinagambira kugira ngo n'amashereka gonka nobu hakubota kubasa kugira ngo umwana wawe muteka hibere nubasa kumukamera umuhereza so taruhwebe bya formula feeds taruhwebe mizi either nohereza amashereka ninga nokora ki nohereza biriye bindi echa kabiri obwo burondo obwo bw'amabere umunwa gw'amabere hati noreba babyigura hataho harumu blood kandi blood nebe inakakooko kinjomu so wamuhereza kibasa kora ki kumure so ntubahabura ngo bagira obuntu nkobwe bwona babanze baraguze then babone kukora ki kwereza kurungi umwana wabogo hata kibuzo cyanje kirungu nawe no matanditsa aravizi nkeze zinkura abantu bakuru no bakoresa ninga abana bo bine mbazi yabo etari kushanana ne y'abakuru hati otireho ebye binde bitwagamba hariyo nana okoresa ombazi so omwana kwa kuzarwa ati noreba omukazi abira lya mubazi so ubwo nagutandika ahubwo kubaka koko keye ko mukazi ko mushagama kakubaka lya hanze hati na chance yo kuturuza omwana naye koraki iza hanze konka katugire ngo ako kaca kaba karumu karaba mukazo omwana hati omwana nawe aho yazarwa henyine ntumutandikisa ombazi mwene echo nco tukubantu enda kugira ngo yaragarati tatumutandikisa ombazi konka yacherirwe omushaha nkanshanje nibyo bironka bishatu byo kutandikira mu gombazi ubwo nugwe gukora kurungi munonga so nico messages zitu nasho mukuhabura kwitu kwabantu bona kugira ngo nikiba kiri kirungi munonga omukaza yinenda yazarankahi omwirwaro ecyo kubanza cyabyona ntweshwizima twechoka aha muntu ogwo kurebuka ngo tiene kintu cyone cyakorwa ecyaretera chance yo kuturuza omwana ogu yayiyongera kandi kuyazarwa omwana twamutandikisaho packages zona ezikwetagisa kugira ngo zibere omwana ogu kwata akakasire okay kandi hati Dr. nanisha ngo tushoborere hariho twakubasa kwetantara omwana ogu atatunja akakooko ka siriimu eki twakweta nka prevention haza ekintu kikuru mama tata bariyoko mwena abari kutureba ekintu kikuru abo kuba ntwenda kugira abaturage omunsomu abatine akakooko ka siriimu kandi nangwa Madam Charity program ejerizeho ejeje ya prevention of mother to child transmission abo kuba obuyabire tandikire nkoko we12 tukantureba abana almost mitwaro nkaga bakuturuzwa akakooko ka siriimu konka recent data neyoreka ngo hati abana bo kufuna akakooko ka siriimu bari hansi ye15 ahabwa program eje ya PMTCT so it is very important ni kikuru munonga so ntubasa kwerinda kugira ngo omwana atunga akakooko ka siriimu kurwo wanyina ecyo kubanza cyabyona sure deal no kugira ngo abantu batakwata akakooko ka siriimu this is primary prevention hasina abantu akine ninka turuzo mwana nga so ebyo byone bitukubantu gamba ngo abantu bakore kurebuka ngo bayikingiza kwata akakooko ka siriimu nibukora umuryeki cyo kubanza abstinence wabo utaka kuzire kugira ngo ushare mu kushwera gukora
yekume ogumaho tajarajara nawe washwire hamera nkondo kandi ebi byo kuza kureba amarari embarga biha ebyo bukoreki birugeho mbwenu kandi hariho bakatuma kaki washwire kunga akatima kakanga ukajota kankurye embaruke genda naki nakapira hazo pira obuno bukora bwaba bukoresibwe kurungi so ebyo nibyo tukukira kugambira abantu bingi kandi nabiriye binde byo kugira ngo tukorese ebyo mbwenu programu zikagenda zabikoraho kugira ngo hati n'empitiruze yo mu irwaro wagikozesa omundu gumwe pa eyeseba konka hariho ebindi nko bugirita bicurumu so tubikozese mpora nkebyo tuyine ebintu bingi byo kubasa kuzibira kwatwa siriimu omu population haza ebimwe no kukoresa embazi ebindi na noko okukomora abashiija nagwe n'omuringo ogundo gwo kukoresa ombazi ninko kugira ngo abishiki bitu babahamba ninga mwamuri omu basi nko muninga minibus mwatunga accident nabasa kuba harumwe wakoraki aine akakooko ka siriimu muriyo nimujwererana eshaheza akakooko nikabasa kukwata abashaho bita abo kwecumita nasa kwecumita muntu aine akakooko ka siriimu so hariho emibazi abantu abo bije bashikirire health facilities ezibetorire nibafuna omubazi ogwo kugibira ngo akakooko kaba katahamu katazarukana bukabo burwire hatari abacara bita abo mu byaro obundi tiyatunga chance yo kugira ngo ahice mu irwariro abe niho yazara bamwe nibamanya mbazarana na mahega batekere kandi ubuno shanga aine akakooko ka siriimu mweshe hatabo bo nimwija mubahwera mutaninga bwine kuba mbakora bata hati ebyebisha byo kuzara naki nangwa aza ntukira kugira ngo oburwire tubushoma bitabo hati wa doctor nogenda oshoma bakugira ngo hati ngoreba kwe kutandika first of all ngo mukazi nagerenda ashemeye kusemyeze mwenda yego ashemeye kusemyeze mwenda kandi nkwa kwatwa nankareba ashemeye kutwara eshahanka 8 kwikari 12 wakereba so konka hariho bikubaho na myezi 8 umukazi akagerenda when you least expect akazara hariho bukikubaho omukazi akakwatwa kisheze shaha umudakika 30 akazara wakereba so nibaho omukazi omwaba yabadyo naza kwetebekanisa azarokwe konka nko kutwagamba nabwe nkiba kikiri kugira ngo ije nkahi omwirwaro akuba hariho ebintu ebinde bikubasa kukorwa wakereba ekyo kubanza kyabyona ko kubo benoraguza nokebeza omwirwaro nobo already lyamubazi kandi twatwagize ngo ombero bishatu ogwo mwana nabasa kutandikiswa ki omubazi konka hariho n'ebinde byo kumuheba omwana nko kuterwa omukazi nko kuterwa akakatuke nanka ko kuzibira okujwa ebyo kuhereza omwana kumuteka tetracycline na ointment omumisho kusharira kurunje nkundi bakateka kumutera akakatuke ko kuzibira kujwa abana bino burwire bwabo mwe nibajwa baheza kuza so either way nubo wakuzarumuka reba ukanguwiza omwirwaro kandi ebyo kuba kweza kuba kubikora hati bakuhereza plan bakuhereza program icyo kongera hati nanisha bango twere owero muzire ogizira omwana owakakooko ka siriimu aine kuba namugambira ha myaka engahi akwa abana bakuzire bashanga baryama bazi barabatahi babo batagira mwene ryaro mushime kwa ni mugambira ntumwananje urwira akakooko ka siriimu hati disclosure okumanyisa omwana ogu ngo ayinaka abo kuba abana kuba no bakura batandika kureba bishinyoka nimera imibazi burizoba ariba abandi tubakomera so they nibatandika kwebuze kinakiri so amuherwa byona kandi omuntu wena nobu yakuba mukuru
kuza kugira ngo porogaramu narushaho koko Eby'Amagara ebyo muriyo numukorera ngo abyemburesinga byakira byikirize ni yanamanye kiri kugenda omumisha so enyuma hwaho emyaka eje kerya higuru konkate kija twaja tugiteka myaka 10 emyaka 10 of course nabwe no banza assessing ogira oreba ko ari abarready kugira ngo umugambira gw'amakuru amahuriro bwe namara bwire buri kwingana ki kanosha ngo gukamukwata kare tari inkanyo wakakwata rwa myaka ya handi haki uwe aine life span iri kwingana ki yabakwasirwa akakokwaka hati ejembazi yo kuragura akakoko ka siriimu hiyizira umwana ogu yaba akakoko bakakebire bukirikari bakakwata bukirikari binanagambire bitari biye byo kuba wahondobire rero bakatandika kuyihayo bakutandika kare umwana ogu nakura kurungi izishaha tuyina abakazi n'abashija bakuru bariyo nibazara nabo bakazarwa n'akakoko ka siriimu so we really umwana nakura kurungi kandi natura okay hatinanisha bangu bambe ongambirana n'umwana aryo muka aina akakoka kashangira katunjire omunkansoringire aine kuba nahurira aine kuba nakora ki aine mumpereka kansoringo mumpumurize ubundi akabicenga iyo mwana we oriyo naturebe zishaha ninkuhamiza ngo okugira akakoko ka siriimu icyo kubanza tinshonga yawe konka icya kabiri cya byona no kugira ngo egite umuheru nubasa kutura ushome noreba Charity wanshare kirimi konka abana aba nibakiro butashoma abwebye binagambira kutakugira ngo amagezi tubagine nibabagine konka ziri yembere zinani kugambira so nubasa kushoma wafuna chance ukagira nyoko ukagira shwachiruho nabasa kushomesa ningo kafuno ondijo muzirakisha akakwata mukono shoma sindika noza kukura noza ku obwire kuburahike niwe nokora makanka abandi so tine cyo kuzibira kugira ngo oture life that is full yes okay hati Dr. nanishango tereze bugambo byawe byamuheru abari kutureba obasibure ebugambo byanje byamuheru cyo kubanza cyabyona yenda kusima TV West yenda ku izoba nashitama na Sister Charity ntubantu mureba za stages nyaburu cerebu munongo so konka nyenda kusima TV West abwa program eji kandi intwire ningereba munonga numba numwengeginga abashaho mbwenu umuganda najyangu soso ya watafa atuka kuriyengede mbwenu nanye nahika ahizoberi nagamba ho nimwe kandi nashemerwa munonga okugira ngo siriimu nekintu kikuru munonga kiri kutwataho kandi ntwenda a generation free of HIV so nashemerwa munonga kushanga ngo nanye na contributinga ahahurreji yo kucendeza akakoko ka siriimu ombantu bitu mwebale wabare munonga ayagumanitwa mu program eje Eby'Amagara kandi nyina matsiko menji ngo ayetegereza je ebigambo bya Dr. Byaruhanga Nobert Musisi okorgar cha Bujimbi Health Center eyakana Akakooko aka siriimu mbana beitu nishabangu mutwikirize tubuganiriza aha tuje tubugabwa no program endisho omuhereza n'abantu cyo butungi Charity kandi abakutusiyo program eji n'abakazire health products abine byo kunywe bimukorise kinje bintakuzagaruka mukushoborera kandi mukimanya ngo biryo mu maduka gono mu ihanga hamwe na za supermarkets mpaka ro kubanza ruri kwija marare kurungi Eby'Amagara byambe kukibaho kazire health products